Era de madrugada cuando Elena despertó por quinta vez. Afuera, la lluvia golpeaba la ventana como si imitara su llanto. A su lado, Daniel dormía con el rostro sereno, ajeno a la tormenta que rugía dentro de ella. En la mesita, una caja de pruebas negativas. Cada una herida. Cada mes, una promesa rota. Se levantó lentamente, con el corazón apretado, y se miró al espejo. ¿Por qué, Señor? ¿Qué más tengo que hacer? Susurró. Su reflejo. La observaba, cansado, con ojeras de muchas noches sin fe, pero aún así, en su mirada brillaba una chispa diminuta, casi imperceptible, como si muy dentro todavía esperara que Dios la escuchara. Elena se sienta frente a la ventana con una taza de té frío entre las manos. No ha dormido. Observa el amanecer sin color, donde el cielo parece cansado como ella. En el silencio, escucha el eco de su madre diciéndole que Dios tiene sus tiempos. Pero, ¿cuándo llega el tiempo de los que ya no pueden más? El té sabe a nada. La fe a ceniza. Sin embargo, una idea cruza su mente. Si Dios no habla, quizás es porque quiere que lo enfrente. Y en esa madrugada sin sol, nace en su corazón un desafío santo: llorar ante Dios hasta que Él la mire. Daniel despierta y la encuentra aún allí. Amor, ven a descansar, le dice con ternura, pero ella no responde. Él se acerca, le toca el hombro y siente su piel fría. Dios no me escucha, Daniel, murmura ella. No importa cuánto le pida. Daniel la abraza, intentando cubrir su dolor con silencio. Pero ella se separa, se levanta. Yo voy a hablarle esta vez, pero no con palabras. Y sale de la habitación dejando atrás el olor a lluvia y la calma rota. En la cocina, el reloj marca las 7. Elena lava una taza sin mirarla, el agua corriendo sobre sus manos como lágrimas que no puede soltar. Daniel se sienta en silencio. Ninguno habla, solo el sonido del agua y una oración muda que flota entre ellos. ¿Y si nunca pasa?, pregunta ella, sin mirar. Él no contesta, porque tampoco sabe qué decir. En su pecho, ambos cargan la misma pregunta. ¿Qué hace uno cuando Dios guarda silencio demasiado tiempo? Cuando Daniel se va al trabajo, la casa queda vacía. Elena se sienta en el suelo, junto al sofá, y abraza una manta como si fuera un niño. Cierra los ojos y respira hondo. Si estás ahí, Dios, dime algo. Pero solo escucha el silencio, un silencio tan profundo que parece responderle. Y en ese instante siente una lágrima caer. No la suya, sino una que imagina venir del cielo. Los días se hicieron semanas. Las semanas, meses. Y nada cambió. Las pruebas seguían dando el mismo resultado. Elena empezó a evitar los espejos. La sonrisa se volvió una costumbre fingida. En la iglesia escuchaba los testimonios de otros y aplaudía. Pero por dentro se rompía un poco más. Cada Dios me bendijo se sentía como un eco burlón en su alma vacía. Una tarde, mientras todos oraban, ella permaneció de pie, en silencio. No podía decir amén. Su voz se había ido con la esperanza. Esa noche, Daniel le preparó la cena. Ella apenas probó bocado. Tal vez deberíamos intentar otra clínica, dijo él con voz incierta. Elena bajó la mirada. No necesito otra clínica. Daniel, necesito que Dios me vea. Su tono no era de rabia, sino de cansancio. Daniel intentó tomar su mano,
pero ella la retiró suavemente. Entre ellos había amor, sí, pero también distancia, la que deja un milagro que tarda demasiado. En su trabajo, las sonrisas ajenas se volvieron espejos que dolían. Cada compañera que anunciaba un embarazo era un recordatorio de lo que ella no podía tener. En el baño del trabajo, Elena se miró al espejo y por un instante no se reconoció. «No quiero envidiar, señor», susurró, con los labios temblando, pero su corazón gritaba otra cosa. «¿Por qué no a mí?» Y de nuevo, el silencio respondió. Esa noche, mientras doblaba ropa, encontró una cajita con un pequeño par de botines que había comprado hacía años, cuando la esperanza aún era fresca. Los apretó contra su pecho, y el llanto la sorprendió como un río guardado demasiado tiempo. «Tú dijiste que eras bueno, señor. ¿Dónde está esa bondad?» En medio del llanto, el silencio parecía más cruel que una respuesta negativa. Cuando Daniel la encontró llorando, no supo qué decir. Solo se sentó junto a ella y la abrazó. «Tal vez Dios tiene otros planes», murmuró él, pero ella no respondió. Su mente estaba en otro lugar, muy lejos, donde las promesas parecían enterradas. Sin embargo, en medio de ese silencio, algo pequeño comenzó a moverse en su interior, una semilla de decisión. Si Dios no bajaba a hablarle, ella subiría a buscarlo. La noche cayó como una cortina pesada. La discusión había sido breve pero hiriente. «No entiendes, Daniel. No quiero más palabras. Quiero respuestas», gritó Elena antes de salir bajo la lluvia. Caminó sin rumbo, con el alma hecha trizas. Las gotas empapaban su ropa, pero no le importaba. Cada paso era un grito ahogado. Cada rayo en el cielo, un eco de su desesperación. No sabía dónde iba, hasta que la vio. La iglesia, solitaria, con las puertas entreabiertas, como si esperara su llegada. Elena empuja la puerta. Adentro, solo el eco de la lluvia en el techo. Las bancas vacías, las velas medio apagadas, el olor a madera vieja y silencio. Caminó hasta el altar con pasos lentos, torpes. Allí, frente a la cruz, se detuvo. «Estoy aquí, Dios», dijo con voz temblorosa. «No puedo más. Si me olvidaste, dímelo, pero no me dejes en este silencio». Su voz se quebró y cayó de rodillas. Por primera vez no le pidió nada, solo lloró. El silencio fue largo, tan largo que parecía eterno. Pero en medio del eco de su llanto, sintió algo distinto, una calma, como si alguien la envolviera con suavidad. No era una voz, no era un milagro, era una presencia. En su mente resonó una frase: «No necesitas hablarme para que te escuche». Elena levantó el rostro lentamente. Sus ojos, enrojecidos, se llenaron de una nueva luz. «¿Eres tú?», susurró, y el silencio de pronto ya no dolía. Permaneció en silencio, respirando despacio. La lluvia afuera comenzó a calmarse. Cada gota que caía era como una respuesta pequeña. «Tal vez no me olvidaste», dijo entre suspiros. Se sentó en la banca, agotada pero ligera. En su corazón algo había cambiado. Ya no pedía, ahora confiaba. Su oración no era un reclamo, era un abrazo invisible. Antes de irse, miró una vez más la cruz. «Gracias por no irte cuando yo lo hice», dijo con voz baja. Afuera, el aire olía a tierra mojada. Caminó descalza sobre el pavimento húmedo, sintiendo que, por primera vez en años, el peso se había ido. No sabía lo que vendría, pero ahora sabía algo más grande. No estaba sola. Y a veces, cuando Dios calla, es porque te está escuchando llorar. Los días siguientes fueron distintos, aunque nada a su alrededor había cambiado. Elena seguía sin respuestas,
pero su corazón ya no temblaba igual. Cada amanecer se sentía menos pesado. En su interior algo se había encendido. Una calma que no entendía. Una voz que no necesitaba palabras. Mientras colgaba la ropa en el patio, levantó la vista al cielo y dijo: «No te veo, pero sé que estás aquí». Y por primera vez en mucho tiempo, sonrió sin razón. Una tarde, mientras caminaba hacia el trabajo, el viento soplaba con suavidad. Las hojas bailaban a su alrededor y por un instante sintió que el mundo la abrazaba. Una frase cruzó su mente, clara como un susurro. No fue silencio, fue espera. Se detuvo en seco. Su corazón latía fuerte. No era imaginación, lo sabía. Dios le hablaba. No con voz, sino con presencia. Esa noche escribió en su diario: «Dios no me olvidó, solo me estaba preparando». Cada palabra parecía sanar una herida. En la quietud de su habitación, oró sin pedir, solo agradeciendo. «Gracias por esperarme, Señor, cuando yo no supe esperarte a ti». Y en el silencio sintió una paz tan profunda que hasta el reloj pareció detenerse para escuchar. El domingo regresó a la iglesia. El pastor Samuel la reconoció y le sonrió. «Hace tiempo que no te veía por aquí», dijo con suavidad. Ella respondió: «Volví porque entendí que Dios nunca se fue». Él asintió, con esa mirada sabia que no necesita más palabras. Cuando comenzó el canto, Elena cerró los ojos, no pidió nada. Solo adoró y sintió que el cielo la abrazaba con la misma ternura con que un padre abraza a su hija perdida. Esa noche, antes de dormir, Elena se recostó sobre la almohada y pensó en todo lo vivido. No tenía respuestas, pero tenía paz. Y esa paz era más milagrosa que cualquier resultado. Tal vez no necesito entenderte, Dios. Solo necesito confiar. Cerró los ojos. Afuera, la lluvia volvió a caer, pero ya no sonaba triste. Era música, la voz de Dios, susurrando entre gotas. Nunca te olvidé. Los meses pasaron tranquilos. Elena ya no contaba los días ni las pruebas. Su oración se había vuelto sencilla: «Hágase tu voluntad». En las mañanas salía al jardín con una taza de café y hablaba con Dios como con un viejo amigo. A veces no decía nada, solo respiraba. Ya no le temía al silencio porque sabía que ahí habitaba su Padre. La ausencia había dejado de doler. Ahora era espacio para confiar. Daniela observaba en silencio, admirado por su paz. Una noche, mientras cenaban, le tomó la mano. «Te he visto cambiar, no por lo que recibiste, sino por lo que soltaste», dijo él. Elena sonrió. Soltar no duele cuando entiendes quién sostiene. En sus miradas se encendió algo que hacía tiempo dormía. La fe compartida, no la fe que exige, sino la que descansa. Una tarde, mientras caminaban por el parque, vieron jugar a un grupo de niños. Elena los miró sin tristeza por primera vez. «¿Sabes?», dijo ella, «si nunca tengo un hijo, igual seré madre del amor que Dios me da cada día». Daniel la abrazó y ambos quedaron en silencio, contemplando la vida sin prisa. En el aire, una sensación extraña, como si el cielo los estuviera preparando para algo. Días después, en la iglesia, el pastor Samuel habló sobre Abraham. Dios no solo cumple promesas, Él forma corazones mientras esperamos. Elena sintió que esas palabras eran para ella. Cerró los ojos y sonrió. Ya no buscaba señales, ni promesas, ni respuestas. Solo quería ser moldeada. Y por primera vez comprendió. El verdadero milagro no era recibir, sino permanecer creyendo. Esa noche, Elena se arrodilló junto a su cama.
no para pedir, sino para agradecer. Gracias por no darme lo que quería cuando yo lo quería, murmuró. Cerró los ojos y en ese instante sintió algo nuevo, una paz distinta, acompañada por una dulzura en su interior. No lo sabía aún, pero el milagro ya había comenzado. A veces, las promesas de Dios germinan en silencio. Era una mañana como cualquier otra. Elena despertó con un mareo leve y una sensación extraña, distinta. No quiso pensar demasiado. Seguro es el café, se dijo entre risas. Pero algo dentro de ella, una intuición sagrada, le susurró que no era el café. En el baño, temblando, volvió a abrir una caja que había prometido no volver a tocar. Oró en silencio antes de mirar, y cuando vio las 2 líneas cayó de rodillas. No gritó, solo lloró, pero esta vez de alegría. Neanel entró corriendo al escuchar su llanto. ¿Qué pasa?, preguntó con el corazón acelerado. Elena levantó el rostro, sonriendo entre lágrimas. Daniel, estoy embarazada. Por un instante, el mundo se detuvo. Él se arrodilló junto a ella, la abrazó y ambos quedaron en silencio, temblando entre risas y lágrimas. Ninguno dijo «Gracias», pero el cielo escuchó igual. Los días siguientes fueron una mezcla de miedo y gratitud. Cada mañana, Elena ponía su mano sobre el vientre y susurraba. «No merezco esto, Señor, pero gracias por recordarme». A veces el miedo regresaba, pero ella lo ahogaba con fe. Caminaba despacio, hablándole al pequeño ser que crecía dentro. Eres la prueba de que Dios sí escucha cuando lloramos. Meses después, en una revisión médica, el doctor sonrió y dijo, «Todo está perfecto». Daniela apretó la mano de Elena y ella soltó una risa breve, nerviosa, como si aún no pudiera creerlo. Al salir de la clínica, miró al cielo. «Gracias por tu tiempo, no por el mío». Las lágrimas le corrían, pero no eran de dolor. Eran el idioma nuevo que había aprendido para hablar con Dios. Una madrugada, meses después, los gritos se mezclaron con llanto, pero no de dolor. En sus brazos, Elena sostenía por fin la promesa hecha carne. El bebé respiraba tranquilo y ella, entre sollozos, susurró, «Tardaste, pero llegaste justo cuando mi corazón estaba listo». Daniel besó su frente y por primera vez no hubo silencio entre ellos, solo un sonido. El llanto de la vida nueva. Habían pasado algunas semanas desde el nacimiento. La casa olía a leche tibia y esperanza. Elena se levantaba en las madrugadas, no por dolor, sino por amor. Mientras sostenía al bebé en brazos, observaba su rostro dormido y susurraba, «Tú eres la promesa que Dios me dio», pero también el recordatorio de que nunca me dejó. En cada respiración del pequeño escuchaba un eco, el eco de su llanto transformado en milagro. Una tarde, Daniel entró con flores en las manos. «No son para celebrar el nacimiento», dijo sonriendo. «Son para celebrar tu fe». Elena lo miró con lágrimas dulces. «No fue mi fe, fue su fidelidad». Se abrazaron en silencio. El bebé se movió entre ellos, como si también sintiera que estaba en medio de una historia escrita por Dios desde el principio. En la iglesia, el pastor Samuel los presentó ante la congregación. «Hoy celebramos la fidelidad de un Dios que no olvida», dijo. Elena lloró en silencio, sosteniendo a su hijo. Cuando el coro comenzó a cantar, miró hacia el cielo y comprendió. No había ganado una batalla, había aprendido a rendirse. Y en esa rendición encontró su victoria. Esa noche, mientras mecía al bebé junto a la ventana, Elena recordó los días en que pensó que Dios la había olvidado.
y sonrió, porque ahora entendía que su silencio no fue ausencia, sino trabajo. El milagro no empezó cuando supe que venías, susurró. Empezó cuando aprendí a confiar. En su pecho, el niño respiraba al compás del cielo. Pasaron los meses. Una mañana, Elena salió al jardín con su hijo en brazos. El sol nacía detrás de las montañas y el viento jugaba con las hojas. «Gracias por no olvidarme, señor», dijo, levantando al bebé hacia la luz. En ese instante, una brisa suave la envolvió, como una respuesta celestial, y entendió que, aunque su historia había cambiado, el mensaje seguía igual. Dios nunca se olvida de los que lloran, porque cada lágrima tiene su eco en el cielo.